مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال، مرحب مرحب يا هلال. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. May the peace and blessings of Allah be upon you. The Arabic and Islamic Department is pleased to conduct the virtual Ramadan Assembly today. Every year, we conduct special assemblies across week before the month of Ramadan to share the message of Islam with students, parents, and staff. The message of Islam is simple and significant. Get closer to your God who has created you. Feel the pain of poor and needy, and share your resources with those who are not as lucky as you are. Please enjoy watching the assembly today and stay healthy and safe. الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. صدق الله العلي العظيم. Rahman Rahim. The month of Ramadan is the one which the Quran was revealed for mankind. عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. The translation of the hadith. In the authority of Abu Hurairah, may Allah be pleased with him, our Prophet, peace be upon him, said, whoever fasts in the month of Ramadan, believing in Allah and seeking his reward, his past sins will be forgiven. Ramadan is the month of mercy. Ramadan is the month of fasting. Ramadan is the month of giving and helping those in need. Ramadan is the month of the Quran, the month in which it first came down to Prophet Muhammad in year 16, a guide for all mankind. Ramadan for fasting, for giving, Ramadan for praying. Be patient, Ramadan for giving and feeding, Ramadan. We love you. Oh Ramadan! Ramadan is the month of patience. Ramadan is the month of sacrifice. Ramadan is the month of praying in the mosque for Taraweeh. Ramadan is such a fruitful month for gaining lots of hasanat. The devils are chained and Jahannam is locked for all of Ramadan. We don't eat food, no. We don't lose our temper, no. We don't drink anything, no. We don't sleep all day, no. We read Quran, yes. We pray a lot, yes. We help the poor, yes. Increase our faith, yes. In Ramadan, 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 Ramadan. We love you, Ramadan. We miss you, Ramadan. We love you, Ramadan. We miss you, Ramadan. Ramadan, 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 Ramadan. Hello, how are you? Ramadan's upon us. It's an exciting time for Muslims all over the world. It will be lovely if everyone can join us in this celebration. Ramadan Kareem. رمضان كريم. كل عام وأنتم بخير ورمضان كريم أعاده الله بالخير علينا جميعا، وهو شهر العطاء وشهر المغفرة، وهو الشهر الذي أنزل فيه القرآن الكريم. كم أتمنى أن يزول الوباء على الأمة العربية والأمة الإسلامية جميعا، وكذلك على العالم أجمع. Ramadan Kareem to all students at the Academy. مباركة طاعتكم وينعاد عليكم بالأمان وراحة البال. السلام عليكم. أنا اسمي مس فود وأنا أتعلم عربي شوي
أتمنى رمضان كريم. مع السلامة. كل عام وأنتم بخير. رمضان مبارك. Ramadan Kareem to all those celebrating it. رمضان كريم. كل عام وأنتم بخير. Ramadan Kareem everybody. كل عام وأنتم بصحة وسعادة وسلام. رمضان كريم. Ramadan Kareem everyone. Enjoy the holy month. Ramadan Kareem everybody. وأنتم طيبين. رمضان كريم. Ramadan Kareem. رمضان كريم. كل سنة وأنتم طيبين. رمضان كريم. لما تلاقي نجوم السما مليانة إيمان، وأما تلاقي الخير والحب في كل مكان، وأما تلاقي هلال نور في السما فرحان، يبقى بعود رجوعك لينا يا رمضان. لما تلاقي نجوم السما مليانة إيمان، وأما تلاقي الخير والحب في كل مكان، وأما تلاقي هلال نور في السما فرحان، يبقى بعود رجوعك لينا يا رمضان. حلوا يا حلوا يا الفرحانة بالفوانيس، وحاوية وحاوي مسحر ضية وناس بتقيس، والكل اتجمعوا تراويحك يركعوا، في المغرب يفطروا على الأذان. حلوا يا حلوا يا الفرحانة بالفوانيس، وحاوية وحاوي مسحر ضية وناس بتقيس، والكل اتجمعوا تراويحك يركعوا، في المغرب يفطروا على الأذان. لما تلاقي نجوم السما مليانة إيمان، وأما تلاقي الخير والحب في كل مكان، وأما تلاقي هلال نور في السما فرحان، يبقى بعود رجوعك لينا يا رمضان. لما تلاقي نجوم السما مليانة إيمان، وأما تلاقي الخير والحب في كل مكان، وأما تلاقي هلال نور في السما فرحان، يبقى بعود رجوعك لينا يا رمضان. لما تلاقي نجوم السما مليانة إيمان، وأما تلاقي الخير والحب في كل مكان، وأما تلاقي هلال نور في السما فرحان، يبقى بعود رجوعك لينا يا رمضان. حلوا يا حلوا يا الفرحانة بالفوانيس، وحاوية وحاوي مسحر ضية وناس بتقيس، والكل اتجمعوا تراويحك يركعوا، في المغرب يفطروا على الأذان. حلوا يا حلوا يا الفرحانة بالفوانيس، وحاوية وحاوي مسحر ضية وناس بتقيس، والكل اتجمعوا تراويحك يركعوا، في المغرب يفطروا على الأذان. لما تلاقي نجوم السما مليانة إيمان، وأما تلاقي الخير والحب في كل مكان، وأما تلاقي هلال نور في السما فرحان، يبقى بعود رجوعك لينا يا رمضان. رمضان كريم. رمضان كريم لكل تلاميذنا والأساتذة وأولياء الأمور، وإن شاء الله سنة سعيدة على الكل، وربنا يزيح الوباء إن شاء الله، وسنة سعيدة. I'm looking forward to the holy month of Ramadan. Ramadan Kareem. Ramadan Kareem. رمضان كريم. كل عام وأنتم بخير. شكرا.
كل عام وأنتم بخير رمضان كريم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fasting during Ramadan is vital for all Muslims as it's instructed in the Quran. Fasting teaches us self-discipline, patience. Also, it reminds us to feel the hunger of the poor people. I wish all of you Ramadan Kareem. Hello, James Wellington Academy Al Khail. Today it is my absolute privilege and pleasure to close this year's Ramadan Assembly. As you will have seen from today's assembly, Ramadan is a very special time of year. It is a time of sacrifice, a time of spiritual growth, and a time of personal reflection. Ramadan is also a very powerful symbol of unity as people from around the world with a shared belief system gather together in a shared experience. So as you gather together with your friends and family and loved ones over the coming special month, I wish you all good things. On behalf of everyone here at James Wellington Academy Al Khail, I wish you Ramadan Kareem. Thank you. وفي الختام شكرا لكل من ساهم في إنجاح هذا العمل. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام هلال خير ورشد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.